Ina ya ka bawl a media te ina ya Kamlun suaksak in cin. Ya Sia Khup tawh Nau Tuang tawh bawl citak a bawl e. Ina kha zingsang khat lawh tak cianga kei lungsim a mitkha hong suaksuak dana bawl hi na. Hong phisian ngekngek ding hiang. Ina sawt lo ding ina, hun tawi a mian ina deihtaka ka kammal lang ahih manin a ngaite zong deihtaka sipit hat taka na lungtang gua deihtaka na ngaih ding uh thupi mahmah ding hi. Ina Mate a lian 16na panin ah phisian suk ni in ah, Jesu in ah kum 3 le lang bang thu hilh in ah a nungzuite tawh kikhawl hi. A kikholh tak ciangin ah Jesu in ah lamdang bawlte pen nungzuite in zong ne bek tham lo in hawm hi. Ne bek tham lo in ah hawm in ah Jesu tawh lumkhawm, tui dawnkhawm, an nekhawm uh hi. Jesu i gen bangbang amau bek tham lo in ah mi tampi takin upci takin ah um in ah a nungzui uh hi. Ahi zong a tawptawpna tak ciangin ah a na lamdang bawlna bek a zui tampi tak om ahih manin Jesu in a nungzuite kiangah mi khempeuh in Jesu taisan hi. Jesu a taisan ciangin Jesu in a nungzuite kiangah note zong paikhia lel, kei kiang pan kihemkhia lel, na kihemkhia lel ding vuam a cih leh Peter in Jesu a nang kiang lo gal ciah nading, belh nading mundang ka nei kei hi ci hi. Tua mah bangin ah sawltakte upna a um eite in pen Jesu kiang lo bang belh nading muanhuai munkip nei lo hi hang. Halleluiah. Tua manin kum 3 le lang hong phak tak ciangin ah Jesu in ah a nungzuite dong ta. A dot tak ciang mite in kei kua hong ci hiam? Nambat khatna a dong hi. Mite in kei pen Jesu tua na lamdang hong bawlpa, an hong piapa, mihing 5000, mihing 4000 a vakpa pen bang hong ci uh hiam? A ci a dot tak ciangin ah a nungzuite pen khat le khat phisian dan kibang lo hi. Jesu zui tektek a phisian dan kibang lo hi, bang a zakna kibang lo hi. Tua manin nang le kei in ah mi tampi tak sermon ngai ding hang a, na zak dan, na zak mi le na zak dan kibang lo kha ding hi. Jesu in mite in kei bang hong ci hiam a cih tak ciangin Jesu nungzui sawltakte in ah mi cih bang Jesu kiangah phisian hi. Nang pen kamsang Jeremiah hang pawlkhat in ci a, pawlkhat in nang pen kamsang khat peuhpeuh hi inteh hong ci hi. Pawlkhat in nang pen kamsang tuiphumpa Johan hi hong ci hi. Mite zak dan, mite gen bang a Jesu kiangah phisian uh hi. Mite zak dan le mite i gen bang holim bangin ah Jesu kiangah a gen uh a Jesu nuam lo hi. Tua manin leitungah sermon tampi tak om a, tua pan gupna tua ci gen hi. Tua pan tua ci hi cih pen Jesu kiang na tun hangin Jesu in amen pia vet lo ding hi. Jesu hong ci pen Lai Siangtho a thuman thutak na gen le bek Jesu in amen pia ding hi. Halleluiah. Ahi zongin ah tawpna mite in tua ci hi a cih tak ciangin ah note in kei kua hong ci nei uh hiam? A dot tak ciang a deng a a phisian zalzalte kammal langte hong dai khipkhep ta. Tulaitak sanggam u le naute, mite in tua ci, tua ci, nang le ken zong i ci kha hiam? Nang le ken tua ci in siapan tua ci ahih manin ah singlamteh tung pan gupna kinga hi vaw. Pawlkhat in ah hong ci hangin um ken. Mite cih thupi lo, nang cih dingin ah thupi hi. Jesu kiangah nang na upna na teci na pang ngam ding hiam? Jesu kiangah nang i telna sitset pen teci na pan hun hi ta hi. Halleluiah. Mite in ah Billy Graham in tua ci hi. Lai Siangtho siam in tua ci hi. Kumpipa in tua ci hi. Cih khawng a, a si khinsate i kammal peuh pulpit tungah deihtaka gen ziazia in a halleluiah cisak zia hi. A si khinsa veivei sihna zaw Jesu i thu kammal pen gentak zaw lai hi. Jesu in tua ci hi cihtak zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter in dong. Peter in dawng pah hi. Jesu in a dot tak ciangin ah Peter in bang ci dawn hiam cih leh, Jesu aw, nang pen mite in tua ci hi. Jeremiah hi, kamsang khat bek hi, ken hong ci nuam keng. Nang pen a nungta Pasian Pa, Tapa, Ta, Khazih na hi hi. Jesu aw, nang pumpi tungah Pa hihna, Ta hihna, Kha hihna nang pumpi tungah kim hi a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Khristian tampi takte in ah hiah, hiah mual tampi tak om hi. Hi nai lo, deng a pen. Tulaitak a lah Khristian tampi tak sungah hih mual li bang na upna kibang lo hi. Pawlkhat in Sinai mual ah Sabbath tanna teh thukham tanna tawh Jesu nungzui uh hi. Ahi zong pawlkhat in ah Calvary mual pan gupna kingah zo. Pawlkhat in ah Olive mual pan gupna ngah hi. Jesu kammal thupi zaw hi, ci-in a gen ziahziah hi. Ahi zong ziah Olive mual pan a vaikhakna pen tulaitak a mi tampi tak, Khristian tampi tak in um ahi ve. Jerusalem pan a gupna pen thuman thutak hi a, tu hun ahi hi. Tua ahih manin nang hih tengah pen koi zaw um na hiam? Mite in hih teng tawh hong phih siansian ding a, nang up ding pen bang hiam cih leh sawltakte tawh upna a kibang bek na zuih ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Late 87 a neu 5 pan 7na, Topa in hih mite hua lai-a suak ci-in minam khempeuh ciaptehna gelh ding hi. Tua ahih manin a hun zui gupkhiatna cih mah bang ni a, Korin masa a lian 15, 23na, mite in gupna pen a hun zui ciat in ah zui ding hi ci, nang pen tu laitak bang hun a um na hiam? Mite in a hun thei lopi in ah gupna a gen uh hangin, mite gen bang Jesu kiang report kei inla, nang upna nang i mualah dinpih in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah mite ci masa kei un, nang ci thupi hi. Nitawp nitak ciang Jesu kiangah na din ding pen nang mahmah i upna pen a teci a pang ding hi teh. Na nu na pa nang panpih lo ding hi. Khuapihte khat in ah, Piang Lun Cing a cihte in bang inn ka dawn ah la sa in ah, na nu zong muang kei in, na pa zong muang kei in aw, cih la sa kha leh a pa uh heh luan inn ko meikhiang pan singkhawm tawh dek phei ngawp e, no na nu le na pa uh kua muang kei len kua muang ding na hi vua, pai khia uh a cih dan khat. Tua in ah mi muan sang Jesu muan ding hoih zaw hi. Halleluiah. Mi cih sang Jesu cih ding hoih zaw hi. Tua ahih manin ah i bilte pilvang ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Peter nang pen a nungta Pasian Tapa Khazih Jesu nang pumpi tung om hi a cih tak ciangin ah Peter in tua dan a dawn ta, Jesu in bang dang pia lo. Kong honna, leitung kong honna mahmah pia lo in ah, vangam thu bek mah, vangam tawh kisai tawh bek pia hi. Na dang ap vet lo hi. Bang a ap hiam cih leh, Peter aw, nang tungah vantung kong honna tawhtang kong pia. Hell gam khua kongkhakte in hong zo lo ding hi. Lei-a na phelte pen vanah kiphel ding a, lei-a na hente pen vanah kihen ding hi. Hih tengah kongpi nam nih om hi. Kongpi nam nih om ahih manin ah, hell gam kongkhak le vangam kongkhak hih tengah nih om hi. Tua pen bang hiam cih leh pawlkhat in Peter i phisian pen Pa, Ta, Kha a cihte pen Jesu thum a suahte ding kongpi khat. Jesu in hih tawhtang apna mahmah bulh pah hi. Ahi zong Pasian khat hi leh tua Pasian khat pen nang mahmah Jesu hi teh a cihte ding kong khat hi. Kong nih tawhtang apna munah kong nih bawl sitset pah, kammal tawh behlap pah hi. Guang pah hi. Tua ahih manin nang bang kongpi ah na ding hiam? Tu-in ah i kongpi dinna pen i theih kei leh hell gam maw vangam ci-in ah i lungsim ah tu ngaihsut huai in ah dotna khat kong pia nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin vantung kong honna tawhtang nang kong pia hi Peter aw. Lei-a na hente pen vanah kihen ding a, lei-a na phelte pen vanah kiphel ding hi, cih tawhtang ap hi. Tua tawhtang ap pen Jesu a nuntak lai hi a, a nuntak lai zat pah ding hi nai lo, vaikhakna kamciam hi phot hi. Tua kamciam pen Jesu, tua a vaikhak zawh Jesu pen si in ah, si kivui thokik. Tua a thawhkik zawh ni 40 tak ciangin ah, ni 40 hong kheng ta, ni 40 hong tung ta. Ya, a dan, a dang khat hong suaksak o le Kamlun. Olive mual pan kam hong vaikhak ta. Hih teng pen Zomi tampi tak ahi zong Khristian tampi tak ten phisian hi. Hih teng pen Olive mual. Hih teng pen Olive mual ci ding hi hang. Olive mual. Jesu a sih zawh ni 40 pha ta. Ni 40 a phak tak ciangin van kah ding ahih manin nungzuite pen Olive mualah kamvai khakpih ta. Kei mahmah in note tawh omkhawm thei nawn lo ding ka hih manin, kei si-a kivui-a ka thawhkikna thu pen mi tampi tak tungah a gen ding tecite na hi uh hi. Tua ahih manin leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un, ci hi. Tua ahih manin ah hih mun tak pen a min tawh ci ahih manin ah, a min pen thei lopi a pen gospel pai theih khuan Topa'n pia lo hi. Halleluiah. Khuapihte khat ngasa hih in ah, ngasa hih tak ciang pawlkhat in ah, min lui dung lamah nga delh le nang pen lui khung lamah delh len cin, ngasa tampi tak na man ding hi, ci-in tua pan zong naupang lai ciang a, ei, ngasa delh thei ta ei, a cih tak ciang amah zong a kamtaipa i cih banga lui khung lamah tai leh luanggel tung. Luanggel a tut tak ciang, na pa min bang ci, pa, na nu min bang, nu, na khua min bang, khua. Min thei lo ciang kikang thei lo, khua khempeuh lai a kihawm tak ciangah, a nu le paten lai a ngah tak ciangah, eh, ka ta uh inn hong tung lo ciangin ko ta hi vaw ci a et le a ta e. Bang ciang a pa min thei le a khua thei le pen nai le ka kipuak thei ding hi ven. Tulaitak mi tampi tak Khristiante a pa min thei lo gospel pai hangin Jesu in katna dan di thei lo di ven. Sia Thawng Sian in a bang ci hiam cih leh, dotna kidawng Sia Thawng Sian, Siapa aw, mi tampi tak in Jesu dawn ziahziah uh in ah, a dawn ziahziah uh in ah, Jesu hong suak hi ci-in a hiang a up ta thum um ci leng, Pasian Jesu a khasia mahmah tam ci Sia Thawng Sian a kidot ta. Sia Thawng Sian phisian pen tha ka ngah pen, khasia lo ding hi, dawn kha lo. Dawn kha napi a ama deih bang a ta lote tungah khasia zaw ding hi ci e. Tua pen Jesu dawn kha gige a ama deih bang a ta kim ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen Pa min ci a pen Pa min kan ding hi hang. Pa min ci a pen a min pen bang ci kat ding hiam cih leh Paikhiatna a lian 3 a neu 12na, Israel mite pen saltanna pan a hunkhia ding Mosi kisawl hi. Pasian sawl hi. Mosi in zong pen Pasian sawl hi na, hi napi in ah na lamdang bawl pen deih pah. Mi khawng cina damsak ziahziah le pen ama ut ahi ve. Na khawng bang cia hi ziahziah le pen ama ut ahi. Mite in um kei kha leh Topa aw, nang pen kua hong kici ding ka hiam? Ci a dot tak ciang Pasian in ah, kei pen keimah ka hi hi. Keimah ka hi hi, ci-in ah gen in. Tua hong sawl Topa Pasian pen keimah ka hi hi, ci-in ah gen in ah Mosi tungah gen hi. Tua kei a kicipa pen Isaiah in a phisiat leuleu in ah, Pasian pen leitungah mi bangin hong pai ding a, tua mi bangin hong pai tak ciangin ah nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, tua tapa in a Lai Siangtho sim mahmah leng kician mahmah ei ve hi tengah. Bang hang hiam na cih uh leh eite a ding nungak khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min Lamdang, Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Ama min pen Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Jesu minthang ta hen. Tu zawh kha khat khit tak ciangin ah tua pen lungdam bawl a biakinn khempeuh kisim ding ahi ve. Ko ka khua vuah khatvei misi kibehlap tawh cia zan vak man lo in ah khuakim kuat a vak ziahziah. Inn lusik tang a cin khuakim kuat a vak in ah mual khat a mual khat a pen bang ciang ah, hih pen sim e. Hih pen ka diah ka gangkhup a min a ka gangkhup a sim tak ciang a, naungek khat ngai in tapa khat nei ding a, a ci tak ciang, eh, man kei, a ci a. Tua pen ka neu thu de, tua pen ua. Suan Kimte hung, huan khang a tua mual a awng zeza lawh sipi kha tawh. Nungak khat ngai in, a ci ding pen, tapa khat ngai in, ci in, tua ciang bel thei nai lo. A ban a sim ciang a, a numei di om nawn lo a ciang a. Tua pen Isaiah in a gen in ah, leitung tuam tawntung pa, a kipatna le a tawpna Pasian taktak, Pasian man pen leitung hong pai ding hi a ci a ve Isaiah in ah. Halleluiah. Tua manin ah Jesu hong pai ngei takpi, Pasian kimu thei lo man muh thei ding mihing limpua hong pai hi. Pasian kimu thei lo in mihing limpua pai a, Johan, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 18na. Pasian kimu thei lo in ah muh thei ding Pasian mihing limpua hong pai hi, kici hi. Mu thei lo man in ah ziah, vanglian Pasian tawntung pa, nopsakna kumpi leitung hong piang ngei. Isaiah genkhol mah bangin ah nungak khat sungah hong suak hi. Isaiah in a gen laitak a tua nungak nu min kigen lo hi. Kua nungak ding hiam? Kigen dek suai lo hi. Ahi zong Pasian kamngel hong tangtung tak ciangin ah Marku a lian 2 a neu 21na bang ci hiam cih leh, ni 9 a cin tak, ni 9 a cin tak ciangin Pasian thupiak mah bangin a vun at a, vantung mite i a min a piak mah bangin Jesu min a phuak hi ci hi. Bang ci leh, tawntung pa min pen bang hiam cih leh Jesu hi. Vanglian Pasian pa min pen Jesu ci phuak hi. Nopsakna kumpipa min Jesu na phuak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah bawngkuang sungah pa na kibia, a pa kibia a, bawngkuang sungah pa kibia ngingei a, a deng ciang a up ciang tapa ci zel. Bang dan hiam? Ding a pa min thei lo a gammang tawh kibang ding hi. I pa min a thei ciat ding Topan mimal kim Zomi Khristian khempeuh Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua manin ah hih tengah gen leuleu. Tua Mosi tungah a thu a pia pa pen Johan masa, Lungdamna Johan a lian 5 a neu 46, 47na bang ci. Mosi in keima thu gen belin nei a, keima thu atin Mosi i kamngen um taktak lencin kei zong na hong um ding uh hi, ci hi. Halleluiah. Hih tengah Mosi a hawh a sawl dingin kei a kici pa ci ahih manin tua kei um taktak lecin Mosi kamngen um ding a cih pen Mosi tungah kam thupia pa pen Jesu ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mosi tungah a kamngen pa pen kei a kici pa, tua pa na up kei leh na mawhna uh na sihpih ding uh hi. Johan a lian 8 a neu 24na gen hi. Mosi tunga thupia pa pen Jesu hi cih na up kei leh tua na up loh mawhna pen na sihpih ding hi ci Jesu in ah. Halleluiah. Tua ahih manin Mosi tunga a kilang pa pen leitungah mi bangin piang a min Jesu hi. Pa min pen Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tapa min bang hiam? Kat leuleu ding hi hang. Pasian pen ding a i cih mah, Pasian takpi leitungah mihing a hong pai tak ciangin kamsang Isaiah in ah 35 a neu 4na bang ci. Kei mahmah kudai in kong pai ding a, Jesu pen kudai hong pai khat bek ahi ve. Kusa a hong pai leh mi tampi thei a ve. Kusa ahih manin, kusa ci sawlsawn. Kudai a kong pai ding ci ahih manin Isaiah 35na. Kudai a hong pai ngei takpi in ah a min dingin bang ci hiam cih leh Jesu. Tua kudai a kong pai tak ciangin bang ci hiam cih leh, Zekhariah a lian 14 a neu 9na, ei Lai Siangtho sungah i sim sangin Manglai King James NIV a sim leng bang ci hiam cih leh, tua kei kong pai tak ciangin mihing thum zong ci lo, nih zong ci lo, bang ci. Tua kei kong pai ciang khat bek hi ding a, ka min zong khat bek hi ding hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin kudai hong pai pa pen Zekhariah sungah bang ci gen leuleu. Tua hong pai ding pa pen min dang hi lo in ah min khat bek hi ding a, tua min khat bek pen mi khat bek hi ding hi. Hong pai ding a teci a pang le a genkholte zong mi nih le thum hong pai ding gen lo a, khat bekbek mah hong pai ding gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua na hong pai ngei takpi in ah Mate a lian 1 a neu 21na bang. a mi pawlte gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding hi ci hi. Nang le kei gupna hong pia ding pen min dang lo Jesu min ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin a dia Luka sungah i gensa mah bang vantung mite in a min a kipiaksa mah Mary cih phuak hi. Tua manin a Pasian takpi leitungah hong pai tak ciangin a mihing tapa, Pasian tapa kici a, a min pen tapa kici ding hi ci a, a min pen bang hiam? Jesu. Tapa min Jesu. Kha Siangtho min bang hiam? Saul, sawltak Paul in a Khristian mite bawlsiat citaka bawlsia hi. Sawltak Paul pen Farisai mi hi. Farisai mi in a Farisaite pen zun a thak uh tak ciangin a miksi a pek lup khak ding na leng lau. Tui khong a dawn uh tak cianga miksi na leng dawn kha leng ci lau in a puan tawh hi a dawl uh. Ei Zomi nungak, ei nupite bang lo in, ei Zomi nupite pen nidang a zu kham in a deih tak a nik lem in a phal in a, a nuai a bang teng pek lum i cih thei lo e. Tun tua dan i mu lo, khanglui khua lam a tam mahmah lai dih ven tu dong a. Tua kawm a mi pau pipi lai hi ven hi ci a. Koi teng a pai dih nei a ci lai hi ven. Tua hi man amau pen bang ci, Farisaite in sawm a khat zong khia, an zong tang, thukham a ci khempeuh zong zuih citaka zui sung pana, sang hoih pana a khangkhia sawltak Paul ahi ve. Pasian zahtak cita zahtak in Mosi thukham pen a siat ding, a si ding lau mahmah, a kiplet mahmah sawltak Paul hi a. Tua sawltak Paul tungah pen Mosi tungah thupiapa pen kei hi veng aw ci Kha Siangtho in hilh in hong piangthak in. Tua Kha Siangtho in a kap pai tak ciangin sawltak Paul in, "Aw, kua na hiam, kua na hiam, Topa, kua na hiam, kua na hiam?" a cih tak ciangin, "Na hong bawlsiat Jesu ka hi hi," ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi manin ah hih tengah Peter tungah tawhkia pen bang dia dia bek kik leng, "Peter aw, nang tungah van ken a man takpi in kong ci in ah, nang pen Peter cih suang neune a, kei suangpi ka hi. Pasian thum hi zenzen le maw, ken ci lo ding hi. Vantung kong honna tawhtang a bekbek in zong mi thum le ko ci ding ahi ve. Peter tawhtang a piak a mi thum mang hi leh ko kipawl in ah tawhtang kong pia hi ci ding ahi ve. Ken ci ahih man khat bek ahi hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin hih tengah pen Pa min Jesu, Tapa min Jesu, Kha Siangtho min Jesu, Mate a lian 28 a neu 19 na gen hi. Pai leuleu le Kamlun. Tua pen Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min, a min Jesu cih hi. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min thei phot ding. Tua i thei khit dikdek tak ciangin bang min tawh kituiphum ding a teh, tua thu khempeuh i up khit tak ciangin thu um a tui a kiphumten gupna ngah ci bek hi. Pa min thei lo pi a, Tapa min thei lo pi a, Kha Siangtho min thei lo pi a, tui na kiphum hang a mawkna ahi hi. Tua manin ah hih tengah Mate khit ciangah Marku bang hang ki-en. Hih teng thum thei khin phot a, Pa hihna, Ta hihna, Kha Siangtho hihna na thei khit tak ciang, tua thu na up khit ciang Jesu min tawh kituiphum ding, tui kiphum ding ci etsakna hi pah hi. Marku a lian 16 a neu 15, 16 na, pai unla, thu um mite tui sungah na phum un. Thu um a tui a kiphumten gupna ngah ding hi. Marku in ah tua dan ciamteh hi. Luka in bang ci? Tua kituiphumna ding mun pen, vangliatna na ngahna ding uh pen bang mun hiam cih leh Jerusalem khua hi. Jerusalem khua ngak un. Mawh kimaisakna le mawhmaina thu minam khempeuhte tungah kihilh ding hi. A kihilhna ding mun pen Jerusalem ahi hi. Halleluiah. Hih teng khempeuh pen Olive mual ah kivaikhak hi a, Olive mual pana gospel pai ding lo a ngakna ding mun Jerusalem ciah phot kul hi. Tuni tak, tuni in ah Zomi Khristian khempeuh ah Olive mual pana a thak in ah Jerusalem ah ciah ding in ah Jesu min tawh kong hanthawn hi. Halleluiah. Hih tengah a phisian tak ciangin ah nungzui 12 lakah mi nih in ah hih at ahi ve. Doctor Luka pen Gentile mite in ah. Hih tengah vak khit tak, a gen khit tak ciang Jesu lengto, vanah kilato. Vanah kilak khit tak ciangin ah Jesu i vaikhak mah bangah amau mun tuamtuam a pai lo hi ei. Siampi lianpente kiang zong pai nawn lo. Inn hoih penpente kiang zong pai nawn lo. Hotel ah zong pai se lo. Jesu i vaikhakna bangin ah Jerusalem ah pai hi. Halleluiah. Jerusalem ah pai in ah tailang bang a kigamla mun Jerusalem ah hong pai in ah Jerusalem ah Kha Siangtho hong ngak uh hi. Olive mual a vaikhak pen Jerusalem ah Jesu thupiak bangin hih teng mun ah ngak uh a, paikhiat kul ahi hi. Jerusalem pana lungdamna thu gen ding hi lo a, hi a, Olive mual pana gen ding hi lo hi. Halleluiah. Tua manin Jerusalem ah ciah kik ding Olive mual panin ah. Olive mual pana lungdamna thu gen pen Jesu hong hilh hi lo hi. Tua manin ah zia Jerusalem ah tailang bang a kigamla munah Marku nu inn deitung nungah hong ngak uh in ah, ni khat ngak kha kipua lo, ni nih ngak kha kipua lo, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih, ni giat, ni kua, ni 10 tak ciang kha hong kibua. Kha hong kibua manin ah tua mun pen bang hiam cih leh a ngakna munah ngak un a cihte tua kha kibua a. Tua Pentecost ni 50 pawi, siampi lian penpen mi tampi Jerusalem ah tua ni in pawi mah om hi. Tua munah ngak un a ci lote kia kha tung lo a, ngak un a cihte i kam genna munah sawltakte tawh kha kibua hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tak ciangin ah kha hong kibuak ta, zingsang tungah kha hong kibua in ah huihpi deihtak a huihpi bangin ah hu ci deihtak nung hi. Huihpi nung hiauhiau cih bang om ngei lo hi ve. Huihpi deihtak hong nung in ah, huihpi bangin ah deihtak nung tak ciang mi khempeuh lungsim pen vut in ah, a vut tak ciangin bang hiam cih leh tua Kha Siangtho in mawhna khempeuh pulak a, tua Kha Siangtho in zat lo dingpi a zat uh pen pulak in ah kisik citak kisik hi. Kha Siangtho tawh kidim uh ahih manin ah a mawhna uh pen bangci mai thei ding hiam cih suahtak nading lampi hong zong pah uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh ka kidim hi. Nidang a no Jesu nung kin Peter no nung kong zuihzuih hang, nidang a kong zuihzuih kawm sahdah khawng zu khawng ka muam hang a Kha Siangtho tawh dim ka kisak leh kidim kei maw, Kha Siangtho tawh ka kidim taktak ciang a tuate khoih theih hi ding hi nawn lo. Cia sawltak teng dong ziahziah ta uh. Ei biakinn ka paipai hang a, biakinn pua khawng a sahdah khawng ka muam hang a, i sahdah lel khawng gupna kingah kitan nai kei cia biakinn a ka lam zakzak hang, Kha Siangtho ka tung om taktak ciang hi lo. Bangci mawhna mai thei ding hiam ci hi. Halleluiah. Mi tampi takin ah ka tapa, tapa ciang a sansan uh. Thumgawm Pasian cici. Ahi zong Kha Siangtho taktak ka tung om ciang Pasian khat bek hi vaw ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nungak tangvalte zong worship sem ziahziah, guitar khawng tum ziahziah. Lawm kingaite pen kisuah bang ciangah na siangtho kei uh pen Kha Siangtho tawh a kidim nai lo. Dia Sia Thawng Sian gen a dawn na pia ama cih bang na gamtatte tungah heh ding a cih mah bang Jesu a kha sisak lo ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Peter hong dingto. Peter nidang pekpek ah i pupi Abraham te tungah, David tungah a kilang pen note na thah uh hi. Tua na thah uh Jesu pen na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un ci hi. Halleluiah. Tua manin singlamteh tungah that uh ahih manin, that uh ahih manin mawh, mawh ahih manin mawh mai kul hen, mawh mai nading Jesu min tawh kituiphum kul hi. Halleluiah. Na kal masak ding pen kisik, bang kisik? Sahdah ka muamnate, zu ka dawnnate Topa hong maisak in. Na siangtho lohna khempeuh zong Jesu min tawh kisikna biakinn na zuat ding Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin a mawhna khempeuh a kisik tak ciangin a lungtang uh bang tawh vuh ci hiam? Lungtang vuh bangin na sa in ah mawhna mai nadingin sawltakte hong dong uh hi. Mai kum a i thu bulphuh ding sawltakte dong in ci pen sawltakte a dong ciatciat ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Sawltakte hong dot tak ciangin ah, aw, Peter in bang ci? Aw, ko kisik lueng Topa aw. Hih dan a ka mawhna uh Topa bangci maisak thei ding hiam Peter? Topa nang bangci maisak thei ding hiam ci a deihtak a hong kun ngeungeu tak ciang Peter in, aw, na mawhna hong kimaisak theihna dingin bang dang hi lo hi. U Mun ci ziau lo hi. Ei U Mun ci ziau lo hi. Na mawhna hong kimaisak theihna dingin bang ci, hih lai munah, a ngakna munah Jesu min tawh tui hong phum ciatciat pah hi. Halleluiah. Tuiphumna pen Olive mual pana tuiphum ding lo a, Jerusalem pana tuiphum kipat ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tuiphumna khit a Noah khang en leng bang ci, Piancil a lian 9na sungah Noah le Pasian thuciamna ngaisuk leng bang ci, tuicin khempeuh a kan khit tak ciangin Pasian in Noah tungah thupiak pen thuthung mahmah ka sa hi. Noah, nang hong that mi khempeuh ahi zongin, ganhing ahi zongin hong that khempeuh pen ka that ding hi ci lo vet se ve. Gimna ka pia ding hi ci. Gimna ka pia ding a cih pen Peter Lai Siangtho zong a bang ciang, nidang a tenbaw, Noah tenbaw pen tua lim etsakna in Jesu min tawh kituiphumna et lim hi a cih mah bangah, tuicin a tun khit tak ciangin nang hong that mite pen gimna ka pia ding hi a cih pen bang hiam cih leh, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphumna pen a lauhuai dan gen ning ei. Rom a lian 6 a neu 4 pan 3 pan 4 simsuk leng, Jesu min tawh kituiphumna in amah tawh sihkhopna ci ahih manin, tua sihkhopna pen Jesu min tawh kituiphumna, Jesu tawh sihkhopna ahi mah bangin Pasian a si thei hia leh? Si thei lo mate. Pasian si thei lo, Kha Siangtho a si thei hia? A si pen a mihing hihna a si ahi ve. Tua Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh tui kiphum cih pen mithatte vangam a tung dia? Tung lo ding. Mithatte vangam tung lo ding na, si ding ci lo, hell tung ding ci. Bang hang? Noah i thupiak pen bang hiam? Thu thung mah, gimna ka pia ding a cih mah banga, mithatte pen vangam a tung lo mah banga, Pasian si thei lo, Kha Siangtho si thei lo. A Jesu min tawh kituiphum pen na mawhna pen a sisak ding pen a si thei lo pipi Pasian pen na hingphumna pen Pasian a hingvui na hi ve. Kei bangin ah nautuang gentehna bang kulto dingin ah deihtak a vuisuk leng hingtang pia, kumpiten pen a zi hong kizu ding ahi ve. Kituiphumna pen Pasian tawh sihkhopna i ci ahih manin, tua si thei lo Pasian pen deihtak vuisuk ngop le ka sei, na khasiat huai lo mah, lo mahmah hi ven. A min tawh tuiphum in ci a, a min tawh kituiphum ding hi a, a si thei lo pen Pasian pen vui sawm ken. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Noah tungah bang ci, nang hong thatte pen ka that ding, gimna ka pia ding hi ci, that ding ci lo, gimna ka pia ding hi a cih pen bang hiam cih leh, Pasian thupiak banga Jesu min tawh a kituiphum lo khempeuh pen, tua tuicin khit a tui man a suakta khempeuh pen, tua tui mah a zang veivete pen gimna hell khuk ka tungsak ding cih etsakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Jesu min tawh tuiphumna bek a zang zatna in vangam lampi ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min lo buang gupna hong pia thei lo. Jesu min bek mah gupna min hi. Sawltak a lian 4 a neu 12 ah gen hi. Tua manin Jesu min na kem tawntung in cih la i sak mah bangin, vantung banga lamtawp vantung i tun ciangin, Pa, Tapa, Kha Siangtho na kigual ding ci lo ahi ve. Lamtawp vantung i tun ciangin, Jesu khe ah i bok ding. Mihing thum bang hi leh ka le sai, a thum vuah ka biak kawikawi ding hi, ci kul lo ding maw? Khat bek ahih manin Jesu mai bek a kun ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah Jerusalem pana, vantung pana laikhak Pasian kammal a ngah khempeuh pen nuam cihtaka nuam, Pasian hong phat ziahziah, Pasian ading kipiakkhiatna nuam hong sa, thuman thutak pen hong sihpih ngam uh hi. Genteh khatna khat hong gen ning. Nungak le tangval khat kingai in ah, tu hun lai dan ah, online dan ah kikhak ziauziau te hi lo, nidang lai pen tathawng kui a hun lai in ah. A kikhak ziauziau tak ciangah a lawmpa pen khualzin ah, a lawmnu pen inn ngak ci ni. Lai kikhak uh tak ciangah nidang dan ah a kha bang pai kei lai ciangah a lawmnu in a lawmpa laikhak ta. Lai a khak tak cianga a lawmpan tua lawmnu laikhak ngah ta. A ngah tak cianga ka lawmnun laikhak ci lam kheuhkheuh, bang hang ciah a sunga lai kia a man thei. A laikhak nu thei ciah mah lam kheuhkheuh. Halleluiah, amen, Zion forigi se ci lam ziahziah, lam ziahziah. Ka lawmpa lam tai ci tua a lawm it mahmah kha tua lampih. Laba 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 sha laba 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 ci lampih leuleu. Laikhak ngahpa pen a lai sungah kiat pen a ngaih penpen i laikhak nuama lampih hin. Tua lampih pan a suk a lampih tua lampa i a khiatna thei lo a mawk lam e. UPC Pentecost hong pian tunginah Pentecost pana laikhak man taktak Jesu in Pasian Jesu min tawh kituiphumna man hi ci eite in i up cianga i lam tak ciang mite nong lampih tun lampih ngenga hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Tua men Jesu thuman thutak Pentecost in lai hong khak pen nang le kei tuan tun ta lam lo thei lo a i om thei kei hi. Halleluiah. Tua men amau laikhak thei lo pen lam ziahziah, lam ziahziah. Sha laba laba sha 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 laba laba ci ziahziah uh. Ahi zonginah amah zong tua laikhak neipa a laikhak thei cianga sim ngam lo. Nitak cianga khatvei nihvei siminah a min khatvei nihvei thumvei bang hong deihtaka luppih. Tua cianga Jesu i Pasian kammal thukhung ta khawng i hih pen nuam mahmah inah zan i luptak cianga aw Topa lungdam ing, nangma thu thuman thutak ka theih nuam ing cia a luppih tei ve. Halleluiah. Halleluiah. Laikhak khat a tua lampi pai laikhak hong tung leuleu. Aman zong a masa pen laikhak tum khempeuh lampi mawk a cianga ei laba sia laba sia sai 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 cia lam le lam lam a tawpna lai en le uin na pa si ta hi ci lai kikhang mawk e. A lawmte a laikhak sim ciang cing kap ngeungeu. A kah tak ciang lawm, bang hang nang kap na hia? Ka pa si ven. Nang lai kikhak ciangin a masa lai kikhak na lampi a, ken tua ka lampi ang lai kikhak na hang thei lo ci e. A telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Tua men amau a lamlam in tawp ding ciang Jesu in laikhak taktak ciang a sihna hell ah a lam suak ding lauhuai mahmah hi. I laikhak hong laikhak pa Jesu a thei cian ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Hih thu ka gen tak ciang a muan liante bang phawk lua e. Siamah lian nun visa ngah ta a cih ka cih len ta muan lian pit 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 cia. Hat dingah, hat dingah pit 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 cia. Muan lian bang ai a ci, visa ngah ci ma kua ci, lian nu cia. Ken pen a tua man pen a mai a mawtaw hong ina hong ngopsa hon a tum khasa visa ngah hon tum. Tua ciangah nang le kei mahmah in van visa i ngah tak ciang Jesu in a mi siangtho ke cia pi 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 dei cia hon tum a lungdamna thu a gen dih hi vaw. Teci a pang dih hi vaw. Halleluiah. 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 Muan lian in lian nu visa ngah bekbek pen hon tum lawi le nang le kei Pasian thu sungah nuam i sak pen Jesu bangzah ta nuam ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Lian nu hong tung ta, hong tut tak, hong tung ta. Muan lian pen nai 3 le cih khawng a nasep hong tung a cianga, Sun no, tuni ciah bai aw. Hong cina kei hong mawtaw nei lopi ah Thangnote tawh sep khawm la chairman phut ah ciah ding. Thangno in bang cia, vai thupi mahmah om vaw. Cina a man ciahpih. Hong ciahpih inah Muan Lian inah deihtak a kizem, nidang a pen a man tu dong a zimui a zang ngei lo, zimui, ka zimui in kawm phei a. Samkaw khawng i suntang pia cik ma tai khedap a mut ngei lo pen suntang pia tai khedap hong bul ngawm e. A hang pen Lian nu hang na hi e. Suntang pia tai khedap hong bul chehchah mawk pai. Pai inah Sia Tuan Pu ten pai phei lian. Kei bel lut phei ziau inah Muan Lian pen kisasa inah Thangno nu pen inn mai-ah huan uh velvel inah maite tui a buakbuak laitak hi inah Muan Lian pai pen, Nu Vung, tukum na maite uh hoih tak ei ci pong mawk e. Nidang a dang a pai inah hiangah a Lian nu phat i pen maite tungtung masa e. Na maite uh hoih taktak ei ci pong mawk. A ci ta lut thei lo le Lian nu inah, No kua tawh ci, kei hong en le a nung en e. Kithuahthuah cing thei a ciang a maw. Tua pen bang hiam cih leh a ngaih mahmah mai-ah pen excite ngawp hi zazen ahi ve. Lut phei ta. Lua muan le lawm sawl pen baih mahmah hi. Lawm. Liannu kiangah ho inah, na phone nambat kei man kong leisak di. Na, kua man, kua kuan phone nambat ong leisak di a cih tua letkhan ken aw. Jesu itna tawh kong it hi. Tua teng tawh ciah ziau e ma. Na phone nambat kuamah pia ken aw. Kei man kong leisak ding hi, Nashville phone nambat ci e. Tua le Jesu itna tawh kong it hi. Tua ciah ziau. PYA khawmpi sung pen itna a zak lo, Jesu itna tawh Liannu na lamlam e, amau nih bang. Tua mah bang Jesu tawh na kizop nak leh i phone nambat i nisim nuntakna ah Jesu bek mah pia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Satan pia lo, leitung thu tuamtuamte pia lo, Jesu mah i piak den ding Topa min tawh hanthawn ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua i nuntakna thu tampi tak om mah ta se le sanggamte aw, Olive mual pana lungdamna thu gen ken a, Jerusalem pana lungdamna thu a gen ding Topan thupha hong pia ta hen.